si tau nuni mengarsak rohaki huingot mahatami napa poson rohaki dan tadi konon muau di pardalan aki ai hodo si parma namambain da media mau lihat tema Tuhan di sude denggani basa ai hodo haparusan di ganu paru kilatku patiur madalaku mardalan di bagasan holong mi sahatu salelengnya holan hodo holo aku manang tu dia pe aulau tanganmu manong guau gomos tiopo ku janji mi ala horo haposaku mau lihat tema Tuhan di sude dengan ibasa ai horo haporusan iganu paru kilatu patiur madalaku mardalan di bagasan holong